Exactamente como dijeron que iba a llover. De vez en cuando, duro y despacio. Te meta, mijo. ¡Y! Se está mojando la doña ahí. Se le va a mojar hasta las nachas. Hasta las nachas se le van a mojar. Ave María, pues mira. Estamos aquí metidos debajo de esto. Menos mal que me metí aquí. No corra, mijo, que te va a caer. ¡Niño! Ha caído fuerte, ¿ah? ¡Y! Ahora se cogen más los carros amarillos. Ahora es que guisan ellos bien.
Se puso oscuro ahora. Se puso oscurito ahora, ¿eh? Se puso más fresco ahora. Menos mal que traje este setecito. Dale. ¿Dónde queda la estación del centro? Como confundimos. Es para allá abajo, ¿verdad? ¿Cuál tú dices? La Gran Central. Acá, allá abajo. Pero no para allá abajo, sino para esta calle. Para allá, sí. Dobla ahí y dale para allá. Derecho. Sí, para allá. Sí. Ok. Sí. Como una esquina o dos. Dale, Sí. Como llueve todavía, mira. Agua de nuevo, mira. Stevie Wonder. Ah, no, yo la Richie.
Wow, un agua, óyeme. Déjame mover aquí. Un agua, agua, óyeme. Miren. Un aguacero, óyeme. Mira cómo está, mira. ¡Híjole! Wow, un aguacero, oye. Sí. Templado, mira. Calle 42 Madison. Wow.
Ha llovido bien templado, oye. Tiene como 20 minutos, ¿sí? Templado, templado, como 10 minutos. Wow, un aguacero todavía templado, mira. Wow, mira cómo se ve allá, mira, mira. Listo. Wow. Agua, agua, mira. Oh, Neida, está cayendo agua, Caracas, Flora. Oiga, tiene como 20 minutos lloviendo, mamá. Mire, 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 mire. Jesús santísimo. Mire cómo se ve eso de arriba, vea, vea, vea. Hijo. Todo el mundo está acobachado, óigame. Todo el mundo está escondido aquí. Vea. Agregado. Agregado. Uiga, rubia. Oye. Ay, papá, estoy mal. Una guagua rosada, vea. Ahora apaciguó un poquito, pero mire, mira como 15 minutos encendido. Un agua, agua, de verdad. Señores, traigan su plato.
Ahora fue que por un poquito, ¿verdad? Ahora para un poco. Óigame, pero llovió duro, de verdad, duro, duro, duro. Como 15 minutos llovió duro. Saludos para doña Oneida, Rosa Oneida Oleaga y Elvira, que dicen que yo no hablo en los videos. Que dicen que yo no hablo en los videos. Ahí está, velo ahí, velo ahí. Habla Elvira ahora, habla. Oiga. Ay, papá, todo malo. Parece ser que va a seguir lloviendo. Calle Madison, calle 42. Aquí trabajaba Manolia antes, al lado, con un médico. Aquí vine yo 2 o 3 veces a traerle algo. I'm getting a New York house. Vamos a ver, vamos a ver. Oye. Un agua y no tiene. Parece ser que va a seguir lloviendo. Oiga. Tal vez se refresca un poco también, ¿no? Salud. Salud, salud.
Luke, No. you will like the buddy? Everything, knows everything. All right. Bueno, lo checamos luego. Ahora sí, nos vamos. Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver. Déjame entrar aquí, ven. Bueno, lo chequeamos luego, ¿sí? Bendiciones, bendiciones.